Ai, ibema, Nirmala, haugaluni, karinuni hauzik paubu haugatrisibo, tengi haugaluni nangbo, mawanobi no mutangan haugatani habisi kankidrabani haugulu, sumang tilongsin koi chai riba, asisu, ngan haugatana wairam sit singadabasibu, numit na waton kakraga haugalabani na, wairam sudu, ting sit patari ni taurise, aikoi na hanane, Mawirakaga onthok na khena khare haujiki mawsingse tawrise onthok laithok na ne yumse pan khre asigai se nganguraga phattaba tagadawri bani haujik phauga trisorba hai ibungo natu do hodone Nirmala do hodone nangbo laikai sina haujik phauba hauga tribraina mangasam thangatane yengnare ne tawrise santhi su sengdri haugulu nangsu imana ngammabadine karimta hairoidabani haugulu Hauzikangi mawsingsinane thainagi ikhoigi inemboqnaga tawrakpadu oiba tardine suru naibadu oiribadi moi khangba ngamdne chenkinine tawrise aina hawatpa ngai leyeba numitna hawgatringaida hawgattana wairam koli 6 sendana lumai thajana laitin khoramdana inembogi sapiba nangnabagi honaribani kanade ngaihaktang waking dum chatlukige moiga manabasidi kanade hey hawkuloni Nirmala nangbo Masaidagi imana sumang singa kauribase imase walking chatpa halabadi nang utumduna layabadi amungangarani ni hauguloni haibani nangbo thokni kai gre numit khudingi haudokna radana nang ngangbadane laikai wina singini hauguloni nangbo ima laklabadi aduna wasa ngangarani haugulo masigi nupi hidine odokpani ko tumba haidine kumbha kanadagi heli numit khudingi ma haudokna bada imana ngangarani na awabini ne tawrise Nirmala, haugaloni nangbo, kaya thina kana tummiba haugaloni. As, Nirmala, haugaloni hey, ay tasu walking saluna hala hauzik pauba sumang telongse koi chai saiduna leidini tawse, onthok ni kai khangdita ko masigi mause, lakpadagi nong matangan na haugatana imong manung lesingani haibase khangdrabani ni, masigay se nganguraga ise patabi manembok tari baniba. As, ngang bahugre se tawse, Masigi nupisi imaga sape mani mana se kaya satina kalibino yenguni mestibo ai Nirmala haugaluni nangbo imana sumang ngang bitaban ngammi banang bo haugaluni he laikai sigi mamang dok ni kai reko imana mu ngang ba haugalani se haugulo amung na khoyani mana na nangna ai nai na mukhanarani ai ne ondok na ni matha sa kreda ko itu ga imagi marakta lebase awabi ni kanagi misang mujang dunu khangde Haugulu haibani ni nangbu masih sing hijelak torani ai Nirmala ibungo natu do haudoni nangbu karino na khoibu ikai khangdrisibo hanubi ai tasu haugattana a walking salure ai na ngamnabadine thaba inkang lotion ge ne tobuni adu na mai du ikai drani he mayam mamangsiga aina loishalaga haugalu ni he ima haugatli enga saina haugatuna loire Lai thore ngahakta ngairamo aine sakhumgado loina sangnangan na sa isingul honaga dawribani ngahakta ngairamo kokse khara sikpadugane khara theng hawgatpe wani ma thore ngahakta ngairamo ima thore ko kaino nangna egi khunga saraga ima da nangna waga ngangdubo as koksine asidi asengbe ontokna nungaite aduna ngahakta tumbagi wani ko ewe hawdodana noisingsinama Nakondo sarang ang bi imase kawulip ki baywani khangaba nangi matawsidi bima khara ngan hawgat patamuni bima aina khanarani ni somda hona bud awabni tawsti hawgulo ngan lujadana ne sakhum sangkro awat pathabak sindu itapna tamlo shin birake wairam kolka doi tamna sing birake salo sakhum na changna ima gi sa do hana honawro amuk ne aduna mu wa sana ngangrani ai ne no bai ni khanarani khanbada kok chi ni tawrisi chalo Lujaragane sakhum prap changkro atei thabakto ai tamna loisalaki as nganna lujaba kaina ai dine yumda thengna lujabani ne numit thoga lujabani ne ingba yade haibani nangbo ingrasiga ai tokna tankri he lujada sutum sangba yadro imana su urita pota mana kaishum khangdinate phirona ma hongdoga kok sangkhragi lujarogi haibani hai tawhidi adumna tawganu mana udrabasu ishona di uidana ai wahaya taw Namai na mitu tathoklo na khongdo hamdo o khudang do khara adum pambom do khara adum isingna ne chotho o na kok to su khara khik to o adugane phiron aseng ba ma hongdo ga sango adu su mi yai
ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯞ ꯁꯤꯅꯥꯟ ꯀꯧꯏ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯣ? ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯉꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯞꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯅꯦ ꯇꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯅꯔꯅꯤꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯊꯋꯥ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯗꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔ ꯂꯦꯞꯇꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯕ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯁ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯁꯤꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯁꯦ ꯄꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯥꯗꯣ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯂꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯥꯎꯕꯨ ꯍꯥꯎꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯎꯅꯝꯕꯨ ꯅꯝꯗꯤꯅꯤ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯊꯛꯅ ꯆꯥꯗꯣ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕꯩ ꯃꯩꯅꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯊꯣꯡꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯣ? ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯔꯃꯂꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯍꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯆꯤꯅꯤꯅ ꯑꯃ ꯇꯤꯡꯈꯠꯇꯅ ꯊꯨꯝꯅ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯦ ꯆꯥ ꯃꯅꯥꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯐꯨꯠꯇ꯭ꯔ ꯃꯥꯅꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕꯗ ꯆꯤꯅꯤ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯒ ꯊꯛꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯦꯅꯦ ꯆꯥ ꯃꯅꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯅꯝꯍꯜꯂꯒ ꯆꯤꯅꯤꯗꯣ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯐꯨꯠꯂꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯍꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯑꯁ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤꯅꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯅꯥꯀꯣꯡꯁꯦ ꯂꯁꯤꯡ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯥꯡꯉꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯉꯥꯡꯍꯧꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯎꯏꯒ ꯍꯥꯎꯇꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯐꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯂꯣꯟꯕꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯂꯣꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯆꯥ ꯂꯣꯟꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯇꯥꯛꯎꯗꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯍꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯛꯂꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯗꯣ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯑꯝꯇꯪ ꯇꯥꯒꯦ 이만 하이시나ꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯆꯥꯗꯣ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯪ ꯊꯛꯇꯅ ꯑꯝꯇꯪ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯐꯅꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯎꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅ ꯊꯛꯀꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯎꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯆꯥꯗꯣ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒꯒꯤ ꯆꯥ ꯃꯅꯥꯗꯣ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯦ ꯁꯧꯗꯕꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯑꯗꯨꯒꯒꯤ ꯆꯤꯅꯤꯁꯨ ꯊꯥꯛꯆꯜꯂꯦ ꯆꯤꯅꯤꯗꯣ ꯆꯥꯃꯣꯁ 3 ꯊꯥꯛꯆꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯧꯍꯜꯂꯒ ꯊꯥꯡꯗꯔꯒ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯁꯪꯒꯣꯝꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯑꯗꯩ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯧꯍꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯗꯔꯒ ꯆꯨꯝꯃꯒ ꯏꯃꯥꯗ ꯆꯥꯗꯣ ꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩ ꯂꯧꯗꯧꯅ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯍꯪꯅꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯦ ꯀꯩ ꯁꯣꯏꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯐꯨꯠꯂꯒꯅꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯧꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯤꯡꯉꯤꯉꯩꯗ ꯆꯥ ꯃꯅꯥꯗꯣ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ 이싱도 문나 풋레가 되디 사마나도 하빠가 ngahak sohol라가 지니도 까리 사모스 홈 탁설라바 이마이 빼마 로레드나 다이비티스 파이드나 또르니니 떠우리세 자모스도 아니가땅 하부 아두데기 ngahak sohol라가 성곰도스 하빠가 punna sohol라가 탁드남땅 잉우 그야기 마틱 하위 잉우 이싱도 문나 풋레바디 까다이데기 하우라니 하기 사마나수 아tta 야우데 떠우리바 이비마 ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯆꯥ ꯂꯣꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯣꯜꯂꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯍꯥꯎꯇꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯃꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯅꯁꯤ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯗꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯆꯥ ꯆꯈꯣ ꯑꯃ ꯊꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯔꯇꯪ ꯊꯛꯄꯗꯣ ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯑꯝꯇꯪꯒ ꯂꯣꯜꯂꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛ ꯇꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯊꯕꯛꯇꯅ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯌꯦꯡꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯧꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯣꯟꯕꯤꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯍꯟꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯒ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯛꯇꯅ ꯇꯣꯛꯑꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯟꯕꯤꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯎꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯛꯑꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯉꯝꯖꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯥ ꯂꯣꯜꯂꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯂꯣꯟꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯟꯅ ꯂꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯁꯤꯗ ꯂꯣꯜꯂꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯂꯣꯜꯂ ꯊꯛꯆꯔꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯛꯆꯔꯅꯤ ꯂꯣꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯇꯟꯕꯅꯕꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯉꯥꯡꯖꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯒ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯇꯧ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯃꯧꯅꯣꯕ ꯁꯤꯒꯕꯨ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏꯗꯕ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯊꯥꯏꯅ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥꯁꯦ ꯕ꯭ꯔꯞ ꯐꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯧꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ 이베마 ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯣꯔꯤ ꯍꯥ 이마ꯗꯤꯅꯦ ꯆꯥꯛꯀ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯍꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯡꯒꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ 이마 ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯎꯇꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤ ꯎꯇꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦꯅ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯒꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤ 이마 ꯈꯪꯗꯦꯗ 이마ꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯤꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯤꯗꯤ 3ꯇꯪ ꯂꯩꯌꯦ ꯆꯤꯟꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤꯕꯅꯣ 이마ꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯍꯣꯏꯗ ꯎꯇꯤ ꯑꯁꯪꯕꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯎꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ 이마ꯅꯅꯦ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯄꯣꯠ ꯐꯝꯕꯤꯅ ꯌꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯁꯦ ꯃꯔꯨꯝꯒ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯐꯖꯅꯅꯦ ꯈꯣꯠꯂꯒꯅꯦ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯇꯧꯔꯣ ꯎꯇꯤꯒ ꯁꯤꯡꯖꯨꯒ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦꯍꯦ
ꯇꯣꯉꯥ ꯃꯣꯔꯣꯛꯇꯣ ꯅꯝꯅ ꯇꯧꯅ ꯎ ꯃꯣꯔꯣꯛꯇꯨꯒ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯁꯥꯅ ꯃꯦꯠꯂꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯌꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯅ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯇꯣ ꯐꯖꯅ ꯈꯦꯠꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯎꯇꯣꯉꯥ ꯃꯣꯔꯣꯛꯇꯣ ꯍꯥꯞꯄꯒꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯃꯥꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯅꯤ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯇꯣ ꯈꯦꯠꯂꯒ ꯄꯤꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯂꯤ ꯃꯦꯠꯄꯇꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯅꯅꯤ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯇꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯦꯠꯂꯒ ꯄꯤꯔꯣ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯇꯣ ꯈꯦꯠꯂꯒ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯊꯧꯗꯥꯔꯛꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯇꯣ ꯈꯦꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯁꯤꯡꯖꯨꯗꯣ ꯆꯥꯁꯤꯌꯦꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯅ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯦꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯇꯣ ꯈꯦꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯁꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯕꯨ ꯃꯦꯠꯄꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯁꯤꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯉꯥꯡꯅꯈꯔꯦ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯇꯣ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯅ ꯈꯦꯠꯂꯒ ꯄꯤꯔꯣ ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯦꯠꯂꯒ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯂꯤ ꯃꯦꯠꯄꯇꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯅ ꯐꯝꯅ ꯐꯝꯅ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯇꯣ ꯈꯦꯠꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯤꯒꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏꯔꯒꯦ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯁꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯆꯤꯟꯒꯟꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯁꯤꯃ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯍꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯅꯪ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯈꯦꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯒꯦꯗꯤ ꯂꯩꯇꯉꯩ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯈꯦꯠꯂꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯪ ꯂꯩꯌꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯒꯦꯅ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯗꯥꯔꯛꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯅꯒ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯅꯦ ꯊꯨꯟ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯊꯛꯇꯅꯦ ꯍꯪꯒꯠꯅ ꯈꯨꯝꯕꯒ ꯍꯩꯖꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯪꯒꯠ ꯂꯥꯛꯇꯅꯦ ꯉꯥꯡꯉꯅꯗꯅ ꯈꯦꯠꯂꯨ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯇꯣ ꯐꯖꯅ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨꯗꯣ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯁꯥꯅ ꯇꯧ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯦꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯇꯣ ꯈꯦꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯏꯃꯥꯇꯅ ꯈꯦꯠꯂꯤ ꯈꯨꯠ ꯁꯥꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡꯇꯪ ꯃꯆꯨ ꯁꯪꯉꯨꯕꯒꯤ ꯐꯖꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯒ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯦꯠꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯆꯨꯗꯣ ꯃꯣꯠꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯇꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯣꯠꯀꯦꯔꯥ ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯦꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯃꯣꯠꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯇꯣ ꯈꯔ ꯈꯦꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯈꯦꯠꯄ ꯇꯜꯂꯒꯅꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯆꯥꯗꯕ ꯇꯥꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ ꯃꯁꯤꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯄꯤꯖꯗꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯗꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯝꯁꯟꯗꯅ ꯈꯟꯅꯍꯟꯒꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯇꯣ ꯏꯃꯥ ꯈꯔ ꯈꯦꯠꯂꯝꯃꯨ ꯃꯆꯤꯟꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯅꯤꯔꯃꯂꯥ ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯤꯡ ꯑꯃ ꯐꯖꯔꯤꯕ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯒꯨꯟꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯃꯤꯡꯗꯨꯒ ꯆꯥꯟꯅꯗꯔꯦꯍꯦ ꯏꯃꯥꯅꯤꯀꯣ ꯅꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯣꯟꯈꯠꯇꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯗꯥꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯅꯒꯦ ꯍꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯅ ꯋꯥꯔꯛꯇꯕ ꯃꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯈꯠꯇꯅ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯈꯦꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯅꯦꯍꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯅꯔ ꯌꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯁꯤꯒ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯟꯅꯔꯅ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯑꯁꯤꯃꯨꯛ ꯑꯩ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯣꯏ ꯈꯟꯅꯕꯁꯦ ꯁꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯔꯣꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯕꯤꯆꯥꯔ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯦꯕ ꯏꯃꯥꯁꯨꯅꯦ ꯅꯤꯔꯃꯂꯥꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯔꯃꯂꯥꯁꯤꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯅꯗꯦꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯀꯣꯟ ꯃꯈꯣꯟ ꯍꯧꯗꯕꯒ ꯌꯥꯛꯄꯗꯤ ꯀ꯭ꯔꯣꯡ ꯀ꯭ꯔꯥꯡ ꯑꯩꯅꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯪꯅ ꯑꯝꯇꯪ ꯌꯦꯡꯉꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯩ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤꯅꯦ ꯈꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔ ꯌꯥꯅꯣꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯅꯔꯒꯦ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯜꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯤꯔꯃꯂꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯈꯟꯅꯕꯩ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯃꯨ ꯕꯤꯆꯥꯔ ꯇꯧꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯥꯈꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯝꯒꯗꯕ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯟꯅꯕꯗꯣ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯂꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯥꯈꯣ ꯅꯤꯔꯃꯂꯥ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯅꯥꯈꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯍꯟꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅꯅꯦ ꯋꯥꯁꯦ ꯇꯝꯁꯅꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯥꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗೋ ꯁꯦꯡꯅ ꯐꯖꯅ ꯇꯝꯃꯨ ꯅꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯂꯩꯅꯤ ꯕꯤꯆꯥꯔ ꯇꯧꯒꯦꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯣꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯒꯅꯤ ꯍꯪꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯎꯇꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯊꯣꯡꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯇꯣ ꯆꯔꯣꯡ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯐꯖꯅ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯁꯥꯅ ꯈꯦꯠꯂꯒ ꯇꯧꯋꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯟꯈꯠꯇꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯇꯣ ꯃꯥ ꯈꯦꯠꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯦꯠꯂꯒ ꯄꯤꯔꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯗꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ
मा लेना करीगी अꯩना योंसाक्तो खेतकदोरिबनो चुमद्रा इमाना हारिबसे निर्मलाना अमुक हाइरो करीगी नंगना योंसाक्तो इमादा खेतलु हारिबनो नंगना खेतलगा पिजगेनि लेतदना हाइरोनि कैदौरगे वारिदो सेंगना मतंग फजना अइंगोंदा लीरोबा अइ बिचार तौगे अदुब्रो अवैबनी कैनो युमददी अइदी योंसाक्तो अमत्ता खेलक्ते इमानने खेलगा पीरागा अइनने मदुगा अमेटपिदो मेटपखतनी सिंजुदो अदो अइन इमादा हायुरे इमाना योंसाक्तो खरा खेलगा पीरो मदुदी अहलगी थबकनी अइनने फसना उतोंगा मोरक हापगा मोरक साना मेटलगेना हायुरे सिगबु करी काइरगे अइदी योंसाक्ते हाना युमदैसु खेलक्तेबा खुदसासिसु ngarang tang nail police thangubagi masu sangubagi योंसाक्तो पाइरबदी खुदतो लोइना मोटलने हाइरुबा मदुगनी माना वा मयाम सांगदन करी करीनो इमा इपागा यौग्रे अस इमा नंगसु करीसु लेता वारिसिगिदमक्ता मीगी मपा ममादु पनबा हौनदेनि मा नंगबो अंगी सावरगने चिन वारकपा ngamdabaju ondok tangre asiga mu khumurabadi nang mausu muchingali hairanido ato amagi soktana bagi ai wina yongsakto khelagena hana desu ai mau laktingi aina ta suridbu ai wina dum khelage aduga amet pido mana sijudo mecherani imana saro ihare dene ko ima abisar se kai pra ima ek bisar se adu irabidina khoyani amasu sauna dere khana dere ko ima aina haibase phajana bai haibani daima kayamu yamna kairege yaning dabledi hekta haibiro ima yare ko karigi yabano mau leina nangna karigi yongsakto khetkadoribano aina su karigi yongsakto khetkadoribano aina mangona thabak thodari bani sinju sagena imong nupi leyedana yongsakto khetlaga saruge na puduna lakli bani nangonda khetlaga sagena puba lakpa nate aina hairibasni nirmlagi makhutnani yongsakto khetna pizadri phauba aine sinju saroi khangabra aina hairibasne aigi saka matta hapunu aisu yenge kayamu yamna man napal kandani yongsakse khetage haibada aisu yenge nang tumi layu nangi bisaro ima yade hairibase manembokni aina haibado tawgadabani aikhoina matam amada inimboki na salakpaduga noina hausika laina khalibase urabada dugani aina yamna saunanglibase aina hairibasni nirmala khelalu as ima se su ondhongane kadaramni aina dum khelege mi masana khetpa ngamjararoi mayumda tawrakte na haiba thabak sibu khelu hairisibu karigino ima aina khelaga imana saawda kayamu yamna kaige asigamu wazaw thoktore base hey kinnani waini nupina ngamkhak olene nang natu se ki badagi nang aina haiba wa phawba nang yaning dene nang aina hairibasni ai karimta khangde nimlagi makhutnane yongsakto khenane sinju tawdri phawba imadi saka hapunu saroi he aibu phatte haiganu ko yengsinga sidi kanana napal kaba kanana ngammi haibado imana thawdaba thabakta noina yadana ga tawradana mayumda tawraktreena mayum pala matungda tawraroidro mayumda pangtaw tawbado siga yagadaba nate ahal ma palabadi ahalduna haibado ingadabni aikhoidi ondokna kinane sasara khare hojik kangi mawusin tawribasi upatani michana khare as ima yare loishaloba karino kari shulita wari sigidamakta sujam sauthosibu kaino yongsakto aina khelaga imana sabada kari kairage ba sibu kari shulita wafam sigidamakta khana bahuna deba imanambu mathangdagi ma khesarani ngasigidi aina dum khelaga saro hey nang oina kanai kane kinjini wai kani koi bungo sauba thokra salo thokro nangi na thau ta de mase manembo kamamau nupi gai lani marakta sanglak patine nang sijeni thoko salu imagi mangda sauning aktana nangu loi tainani ko as ima nang snung chi phagre adumna tawga yum karamna panga dori bano karinu namo si juna chani kaino khar khandu u adudi natana as udung tan gre khoi mase aina hairibasni yongsakte khetke hey nang na khetlabdi ai charoi ni bungo sauba nang bu hairibase khanguko aina hairibasni nimala khelalu natrabadi ai saroi sinju tanate sak phawba saroi hapunu ko aigi saka hey aina hairibasni aigi mathaktane nang nani khum khotna ga tawnu nang ibungo chawba thoko salu imangdagi thoko yengning na sakto as ima aine ai kokse yam saiko karino tawribasi bo karisto leita bo pham sikidamakta kaino ma tawribasi bo as kana deda
ꯈꯦꯠꯄ ꯇꯟꯁꯨꯇꯅꯅꯦ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯁꯦ ꯈꯤꯇ ꯈꯦꯠꯆꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯔꯤ ꯕꯤꯆꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯟꯈꯠꯇꯅ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅꯔꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯇꯣ ꯈꯦꯠꯆꯔꯒꯦ ꯈꯦꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨꯅꯦ ꯈꯦꯠꯂꯒꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯅꯦ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯅꯦ ꯖꯤꯠ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯇꯣꯛꯇꯦꯕ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯇꯣ ꯈꯤꯇ ꯈꯦꯠꯂꯒꯅꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛꯇꯣ ꯁꯥꯅ ꯇꯧꯅ ꯃꯦꯠꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯔꯣ ꯌꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯛꯇꯨꯝ ꯁꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯒ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯁꯦ ꯉꯥꯡꯅꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯇꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯈꯦꯠꯂꯒ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯧꯅꯅꯦ ꯃꯦꯠꯂꯣꯀꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯥꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯇꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯅꯦ ꯍꯥꯎꯅ ꯑꯝꯇꯪ ꯂꯣꯜꯂꯕꯁꯦ ꯈꯅꯥꯎꯗꯨꯝ ꯅꯥꯔꯦ ꯅꯇꯩ ꯅꯅꯥꯎ ꯂꯥꯎꯅꯕꯗ ꯆꯥꯗꯣ ꯍꯥꯎꯅ ꯂꯣꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡꯗꯣ ꯊꯣꯡꯉꯨꯀꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯕꯨꯗ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯐꯝꯃꯨꯈꯤꯒꯦ ꯋꯥꯕꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯅꯨꯊꯪꯁꯤꯒ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯦꯝꯃ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯨ ꯇꯣꯛꯇꯦꯅꯦ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯀꯦ ꯂꯥꯛꯀꯦꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒ ꯑꯣꯟꯈꯠꯇꯅ ꯈꯟꯅꯔꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁ ꯌꯥꯏ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯍꯟꯒ ꯃꯥꯟꯅꯅꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯑꯩꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯨ ꯇꯣꯛꯇꯦꯕ ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅꯤꯗꯀꯣ